on kinnisvara hinnad, palga number paigaldammu, tara kotti pereisa vinnab. Hinnatõus on jooksus ammul, Toompeal sappi vana pappi pritsib, sest et vorstiks raha nappib. SMS-i laenajate taktis Eesti majandus veel rohki. Rahanäljas aeg nõuab rahanäljas inimesi. Tülide ajastu tekitab ka tülisid ja solvumisi. Eesti väikeloomade arstid on solvunud. Miks? Aga sellepärast, et loomakaitsjad on väitnud, et tohtrihärrad ja prouad koorivad rahvalt liiga palju raha oma tasku. Lemmikloomade kiipimine on liiga kallis. Loomaarstid väidavad, et tegemist on väga keerulise veterinaarse toiminguga. Keegi ei väidagi vastupidist, ka meie arust on see võrdväärne ajukirurgiaga. Aga selles ei olegi küsimus. Küsimus on selles, et kui palju kogu see protseduur aega võtab ja kui palju siis loomaarstid tegelikult teenivad. Meil on siin olemas üks poobik. Kõigepealt on vaja avada see samane ümbrik, kus kohas on meil kiip. Edukalt. See avamine ei võtnudki minutit aega, vaid sai palju rutemine hakkama. Nüüd on vaja võtta siis koer. Kiip pannakse tavaliselt vasakule poole kaela peale. Kõigepealt me looma fikseerime, mis iganes see ka tähendab, et ta väga ei rabeleks. Ja nüüd me paneme sinna. See on väga ohtlik ja täpsust nõudev toiming. Sellepärast ega muidu ei saaks nii palju raha küsida. Tuleb ju kõik arterid terveks jätta ja mitte seda ajuteeni välja lõigata. See tuleb vasakule poole kaela peale. Oi, kui tubli kutsu ei nutagi. Hops! Kiip on sees. Kontrollime ka. Kas asi ikka töötab? Piip. Tubli poobik hakkas tööle. Mitte mingit värki. Nüüd on nagu tegelikult praegu veterinaarne ehk kergem osa on läbi. Kui me võtame laias laastus, et iga asi võtab 5 minutit, et noh, ütleme, ega me vaatame ka koera kõrvad üle enne, kas ta on muidu terve, kui ta kiibi saab, siis kiipimine läheb 5 minutit, paperite täitmine 5 minutit ja interneti kandmine samuti 5 minutit. Nüüd võtame papi, raha me arvastame kõik, vaatame, kus me selle raha paneme nüüd. Kiipimine on 600 krooni. Hakkame lugema. Esimene läheb ka kiibi maale toojale. 2 sotti me peame millegi pärast anna väikeloomaarstide seltsile. 3 sotti. Üles. 3 sotti, see on minu. See läheb kliiniku. Otsustage ise, kas on palju või vähe. Kossi lalli, kes ei kardaks valli. Kui on palju rahamaise suust. Raha mängib elus põhi rolli. Kuigi Tallinn maksab 300 krooni rahvakeeli tõpratohtritele peo peale ja linnakodanik paneb 50 veel omalt poolt juurde, siis ikka oli rahakröönijatele vähe. Nii mõnedki Tallinna loomakliinikud aga keeldusid sooduskampaanias osalemast. Nii mõnigi tuntud loomaarst ei hakka alla 600 krooni isegi käsitaskust välja võtma. Odava kampaania ajal koerte kiibistamine oleks just kui vetvirtuoosile alandav. Vabanduseks räägitakse, et kõrge hind koosnevat mitmest asjast. Visiiditasust, kiibihinnast ja tagatipuks tulevat ka registri eest veel maksta. Omale jäävad õige vähe. Ojah, eks Murphy seaduski ütleb, et kui sa oled vahele jäänud, siis aja asi segaseks. Aga kui palju siis loomaregistripidaja tegelikult raha saab? Kõikidele loomaarstidele on registri kasutamine tasuta. Aga millisest registri tasustad siis räägivad kogu aeg? Ei tea, ei oska öelda. Aga mitut registrit ei ole. Kõik loomaarstid kasutavad meie registrit, mis on nüüd muutunud üleriigiliseks. Meil pidu käib ka katku ajal. Raha tuleb rahale. Saa nüüd aru siis, millisele registripidajale ja mille eest loomaarstid maksavad. Paraku maksmine ei tähenda veel seda, et teie loomaandmed ka registrisse tegelikult jõuavad. Varjupaika on üsna tihti sattunud kiibitud koeri, kelle omaniku andmeid register ei sisalda ja loomal jääb kodutee leidmata. No sellised koerid, kellel on kiip, aga kiibile registrist vastet ei leidu, satub meie juurde 1-2 looma nädalas. Viimased 3 juhtumit, ütleme siis viimaste 2 kuu jooksul on olnud seotud, näiteks on ka juhtimamatest loomakliinikutest. Tiina Toometi loomakliinikust on olnud meil loomi, kellel on kiip, aga jäetud registrisse kandmata.
Aga arvutame siis välja, kui palju on võimalik pelgalt kiipimisega pappi kokku ajada. Näiteks, kui loomaarst paigaldaks hommikust õhtuni kiipe ja kogu protseduur võtaks aega 15 minutit ning hinnaks oleks 600 krooni, siis 8 tunniga teeniks loomaarst 19 200 krooni. 40 tunnise töö nädalaga oleks teenistus juba 96 000. Ja kuu teenistus ei oleks rohkemega vähem kui 384 000 krooni. Kui arvestada, et kiipimine võib kunagi ka kassidele ja teistele koduloomadele kohustuslikuks saada, siis on kiipimine ju tõeline kulla auk. Meil pidu käib ka katku ajal. Raha tuleb, raha läheb. Väikeloma arstid on süüdistanud Tallinna varjupaikaga turu solkimises. Kas te oskate öelda siis täpselt, mida tähendab turu solkimine? Ei oska nii väga täpselt öelda. Ma võin küll ette kujutada, et ilmselt võib-olla on mingisugused kokkulepped kusagil jällegi, kuna me selles nendes mängudes ei osale, siis ei ole meil ka piisavalt palju siseinformatsiooni, aga kui nüüd õnnestuks tõendada ära, et tõepoolest on sõlmitud mingisugused kokkulepped teenuste indade puhul ja ei ole heaks tavaks sellest odavamalt teenust osutada, siis oleks see juba nagu konkurentsi ameti teema, sest et kartelli kokkulepped Eesti Vabariigis on teatavasti keelatud. Küll on, oleme me kuulnud küll vihjeid selles suunas, et nii meie loomaarstid kui ka Tartu koduta loomade varjupaiga aadressil on olnud sellised süüdistusi, et võiksid oma hinnapoliitikat korrigeerida või natukene nagu visiiditasusid või midagi muud sinna juurde panna. Loomakaitsja Heiki Valner oligi just eeltoodud loovalguses mees, kes ühes avalikus esinimeses väitis umbes midagi sellist, et need Eesti väikeloomade arstid ongi ühed rahanöörijad. Vettarstid solvunud selle peale, palganud advokaadi ja ähvardavad kohtuga. Heiki Valner aga tahab neid sellest säästa ja vabandab. Ikka sellepärast, et vabandust ei peaks kohtuga välja nõudma. Elus kõige rohkem ma kardan ärapanijasse sattumist, eksämma ja Eesti karmi kohtusüsteemi. Alati on targem igaks juhuks vabandada, kui äkki mine tea, täiesti tahtmatult solvad kedagi, siit see vabandus tuleb nüüd. Kõikidele Eesti inimestele siis teadmiseks, et Eesti loomaarstid ei nööri rahvast ja töötavad vaesuse piiril. Ma kordan veel eriti juhmidel, kes aru ei saan. Eesti loomaarstid ei nööri rahvast ja töötavad vaesuse piiril. No vabandage mind väga. Raveid on sul ja iga mene, elu mõni kelle on rahasi. Kell on vähe või on natuke. Sellel puudu välge, tulevik.